Und das ist ja auch Nielsen á pjaknum. Hann verður alveg örugglega snöggur að þessari braut. Sagan segir að pjakkurinn sé snöggur yfirleitt. Sjáiði þennan gríðarlega hliðarhalla. Ekki að stressa sig upp, þú ert ekki að fara hliðina og upp. Nielseninn maður. Setta smá drulla á pjakkinn. Hann lætur pjakkinn hafa það. Thank you.